Aruba, nos ta kinan na e Via Centroamericano y del Caribe pa e weganan Santo Domingo 2026. E prome siman di Team Aru su participacion na e weganan a tuma luga y mi ta bay duna boso un recap di e prome siman. Team Aru su participacion na e weganan di Santo Domingo 2026 a cuminsa cu e ceremonia di apertura, unda cu e abanderadonan Camila Dammers y Jerick Winterdal a carga e bandera di Aruba den e stadion grandi dilanti tur e 37 paisnan cu lo participa kinan na e weganan di Santo Domingo. Despues di esey nos a cuminsa cu e prome deporte cu a tuma luga cu tabata Open Water Swimming. Kinan nos ta tin dos atleta, Jerick Winterdal y Brita Schwengel, cu haci nan maximo esfuerso den no solamente e modalidad di dies kilometer, sino tambe e tri kilometer knockout. Kinan nos por mira cu ambos haci un tremendo papel y Brita por un fraccion di secondo no ta logra e medaya di brons pero ta termina den un tremendo di cuater luga den e tri kilometer knockout. Despues nos a continua cu taekwondo unda atleta Melin Fradel a haci un tremendo papel ganando su prome pelea, pero despues esey nos a topa poco contrincante hopi fuerte den nos region y lamentablemente a perde den e pelea di repechahe y asina conclui su participacion kinan na e weganan Centroamericano y del Caribe. Banda di esey tambe nos ta tin un atleta cu pa prome biaha ta bin e weganan, un hoben di apenas diesocho aña, Viva Oduber, cu a participa den Rhythmic Gymnastics. Viva a logra haci un tremendo prestacion mustrando su talento y demostrando cu e ta pertenece cu e atletanan den nos region kinan den competencia. Un otro deporte cu a mira accion durante cinco dia di competencia ta bowling, sigur un deporte bon conoci pa locual ta trata participacion na weganan. Kinanan nos a bin ku un ekipo kompleto di seis atleta, unda ku a dum'é individual, doubles, trios i team. Den diferente di e eventonan aki, Aruba tabata sumamente serka di por a logra un medaya, pero a perkurá pa pone un tremendo prestashon i nos damanan siguramente a representá Aruba dignamente kinanan na Santo Domingo 2026. E siguiente deporte ku a kompetí pa Team Aro Kinana na e weganan ta triatlon, unda e famoso rumannan Jansen, esta Rebecca i Christian, a kompetí den e distansia olímpiko individual. E promé ku a partisipá ta Christian, ku a mira un tremendo inisio na e kareda ku su landamentu, pero despues lamentablemente a slip den e transishon entre awa i siklismo i ku esaki a haña un gòlpi bastante fuerte riba su rudia. Apesar di esei, el a sigui, el a batayá riba bisikleta, keda bon den e grupo, pero una bes a yega na e parti di mester a kore, e pia no por a wanta e doló. Asina ta ku Christian lamentablemente mester a sali di su kareda, apesar di un tremendo prestashon den e promé dos partinan di e kompetensia. Despues a sigui su ruman Rebecca. Rebecca tambe a mustra ku el a mehorá su natashon, el a sali bon di awa i despues el a drenta su partinan fuerte, unda ku riba bisikleta a logra hal in diferente atleta i despues el a ègt yega na su mihó parti, unda el a hasi e parti korementu i finalmente el a keda na un di diesun lugá ku apenas sinku minüt diferensia di e ganador. Ku esaki di bèrdat nos ta aplaudí Rebecca pa un tremendo esfuerso i ta mustra ku el a mehorá i nan den un preparashon fuerte previo na e weganan di Santo Domingo 2026. I e último deporte ku mi ta bai menshoná ku a partisipá den e promé siman ki nan e weganan Centroamericano i del Caribe ta natashon. Nos a bin ku un tim di shete atleta, dos atleta youth, Michaela van der Berg i Ocean van Loon, un grupo di atletanan junior unda ku nos ta mira Avi Tromp, Ainald Fernandez i Brita Schwengel ku apesar di a landa open water tambe a landa pisina i dos atletanan grandi ku ta Elisabeth Timmer i Patrick Groters. Nan tur a kompetí durante sinku dianan den sea eventonan individual òf relevo komo ekipo. E team a hasi fantástiko, logra un gran kantidat di final A i klaramente manera nos a notifiká kaba, nos a logra dos medaya di bròns, ambos den disiplina di lomba ku Patrick Groters. Ku esei nos ta konkluí e promé siman di kompetensia di Team Aro kinan e Weganan Centroamericano del Caribe Santo Domingo 2026 i nos tin algun deporte ainda pa bai, entre otro tènis di mesa, nos tin gimnasia artístika, nos tin. sailing y nos tin artistic swimming. Esey ta cuater deportenan cu ta haci falta pa competi, prome cu nos termina cu Team Aruba su participacion akinan na Santo Domingo 2026.